Hambai rwnai nini o. Haino hai hambai ma rwo, khe tabuk. Ani kisisa kok samani bwswkno jotono no hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kubuni party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubuni party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Je ADC o je phan tongmani, o phanni bisingtwi khlaiwi Tiprasarokno yokmung wngya. Aboni bagwi Tiprasarokno phiyoknani hinkhe chwng thansa baksa khlaiwi chini naharmung kaisano Greater Tipraland, abo Tiprasarokno mwthangnani bagwi ADC ni je raida tongmani, je phan tongmani, je power tongmani, abo Tiprasarokno mwthangwi manya. Tamo hwnwiba ADC baithangni je power tongmani, abo phano se ADC exercise khlaimaya hwnkhe bahai khlai chwng Tiprasarokno mwthang mannai. Tamo hwnwiba ha no twiwi raida swnamna nango, swarashtra no twiwi, home no twiwi raida swnamna nango, chini customary law no twiwi raida swnamna nango, bebak raida swnamnani abo kebengjagwi tongo. O kebengjagwi tongkha hwnkhe, omo hai khlai teibo jodi kebengjak kha hwnkhe, chwng tabuk je tongmani, abo swk phano chini tong kesep wng thangnai. Tai ayangnani borok bo sal thugwi oro phai tongo. Chwng sal thugwino, sal brum brumno chini Tiprasarok bangyani simi teibo bangya sa wng phai tongo. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland ni bisingtwino chini Tiprasa no chwng mwthang mannai, chini abo poito. Abo teibo kok hwnkhe Songbidan ni, Bharat Songbidan ni 3 nombor dhara, Article 3 ni bisingtwi khlaiwi o haste, Greater Tipraland haste chwng manwi mano. Abo raidani bisingno tongo, raidani bisingno tongwino chwng o sanmungno sano chwng mannai hinwi chini poitobo tongo. Chwng Purbo Belbari ADC village ni bisingo tini o panda songchajago. Oro o tini chwng 64 family, 64 poribar o 174 voters, borok chwng bai baksa o jaga o Tipraland, Greater Tipraland ni andolon khlainani bagwi chini o samungno hamjagwi bubagra no logi rwnani bagwi borok tini phailaikha. Hinkhe borok phaimani bisingo ang tabuk chini o jaga EM, Education tei PWD ni EM borom gwnang Chittaranjan Debbarma bo phai sokphaijak. Ang bono koinai borokno o jaga bana yapharwi rwnani bagwi, hinkhe yapharwi rwkha. Hinkhe je phainai rokno bo chwng kha bai khuk bai lamsogo. Oro o tini borok, agi o borok jeta Tipraland ni kokno sai manya wng tongmani, tabuk hwnkha hwnkhe o dopha kwmaui thangsinai, abo jotono sai mankha. Chwng o dopha kwmanani swkang jesa khe phano thwi phano thang phano chwng chini o hano chwng jesa khe phano rokha khlainai tei o dopharokno phiyoknani bagwi borok bahaino chwngno logi rwnai hwnwi tini chini oro o chwng bai baksa phaiwi hapai baikha, aboni bagwi jotono no hambai. Emne bo bo party ni phaiya kha? Lamjak sogo. Emne bo bo party ni phaimani? Obo kuno party ang bumung khuya, kwbangma party ni phaikha, kwbangma songothon jagani no bo bo party ni phaikha, abo khe ang bumung khuliya, bumung khuyawi no chwng borokno lamjak sokha. No achugwi tongkhe wngliya. Chwng tabuk andolon ma khlainai. Chwng duar daini songram khlaiya hwnkhe salsa chwng kwmai thangnai, o hani chwng kwmai thangnai. Aboni bagwi chwng tabuk kebono chwng kosom kuphur kwchak hwnyawi chwng tabuk thansa bubagra sao chwngno thansa manglainai. Thansa wngkha hwnkhe chini je demand abo dakti chwng kari mannai. Tongmano chwng tabukbo thansa wngwi maya wng tongkha hwnkhe, tabukbo chwng kwchak kuphur hwnwi chwng khaklai tongkha hwnkhe, bini dol, bini dol wng khagwi tongkha hwnkhe, chwng kunu dino phano chwng tai thansa wngwi manglak. Bubagrani kaisa naharmung abono chwng thansa swkang mangranai. Thansa wngya hwnkhe chini demand chwng kunu dino phano chwng success khlai manglak.